when you continue to dey do the same thing, repeated mwegbe swegbe, this fit make you start to dey lose interest on your partner. This can make you to start thinking say your partner kpekus or your partner gbola, e no dey sweet you again. Honestly, nothing happen to that kpekus. Nothing happen to that gbola. That gbola still dey the way wey e dey, wey e be say e make you agree to be missus to that man. That kpekus still dey give the vibe wey e make you leave Janet, say no, na Josephine na you wan marry. Nothing do the kpekus. Now, this one na wetin dey happen when you continue to dey do repeated mwegbe swegbe. The thing just be like when you have a favorite food, for instance, pounded yam na your favorite food, and you come dey eat pounded yam for 1 year long without you no use another food take mix am. Before you know, pounded yam go come dey irritate you. The sight of it go dey vex you. The thing no go be like say e get taste for your mouth again. But nothing be do the pounded yam. Nothing do the soup wey dem dey cook, dey give you wey you take dey chop am all this while. The reason why e now get that tasteless taste for your mouth is because you don abuse am, you don overuse, you overeat am to the extent your tongue, your taste bud, e don cover, you no dey get the taste anymore. So na so e take dey when it comes to mwegbe swegbe. Because once it is now a husband and wife case, the only thing, the only mwegbe swegbe that occur na papa and mama style. Repeated papa and mama style, repeated papa and mama style. If they even change a style, na to give them bingo, na to do the bingo style. For years, for a year, for 5 years, for 10 years. At the end of the day, you come dey feel say nothing dey here again. Something plenty inside there. Na you never explore. You know what both of you used to do when you were dating, that you stopped doing after you got married. Na there the problem, na there the koko, na there e dey. And until you guys start to dey understand say mwegbe swegbe na part of bonding. And when you know how to change mwegbe swegbe style, when you know how to do different location mwegbe swegbe style, it's going to amount to how much these two people, they are bonding and bonding more. So nothing do your woman kpekus and nothing do your husband gbola. Na the same thing wey una dey do for years, over the years, na im make the whole thing come tire una. Some people go even feel say, "I think I've fallen out of love with my partner." You no fall anywhere. Na the boring mwegbe swegbe, na im dey affect every other part for inside that marriage, for inside that relationship. In as much as you people will always want to kick mwegbe swegbe out of a relationship, out of marriage, but at the end of the day, na mwegbe swegbe na im be the glue wey e dey there. So try to explore, do different different things, change location. If you ask a married woman now say, apart from your bedroom, which other place have you done it? She go tell you say no other place. But for that house wey dem dey, dem get sitting room, dem get bathroom, dem get kitchen, dem get, wetin dem call am, the passage of the house. Go say, "As to say make we do am, children dey house." Children no dey go school? Dem no dey send children go family member house say, "This weekend, my sister, abeg o, I go carry dem come your side o," so that you and your husband, you and your wife, una go use different different style take follow up. So sometimes nothing is actually wrong with both of you. Your woman kpekus is still very, very much intact. If you say na lie, the lie, tell your friend make e come knack your wife, whether your friend no thief her comot. If you say na lie, tell your friend make e go knack your husband, whether that your friend go leave your husband for you marry again. Try that experiment, then you will know say nothing change. Na repeated thing wey una dey do. Na im make una come dey look say this one no sweet again, the other one no sweet again. You wan jump outside, Na im result to wey be say married woman dey carry kpekus go outside, married man dey carry gbola go outside. Wetin dem go dey look for for Sokoto, e dey both of them Sokoto, but they don't know how to exploit, because if they see people like us talking and giving them awareness like this, they go say, "Why dem dey talk am for outside like this? Why this?" But you are doing it. If you can do it, why can't people talk about it? Why?